miskol doho nabodari porluhian au naing makatai taringot borumi nahu haholongi sai sip nuang ibana tua tulang alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari telepon do borumi sai mouse do dicueki molo boido asa au marotusi marbadai hani na malam minggui ala hutiop do tulang tangan nai songgati au uhut nadi pabali nanti marah bapak minna tiki tulang minta tolong jawab lehong solusi di hubungan nami hamupe heado doli songonido molo cinta bersemi alusi majoa pinomat nanggo mabalos SMS sehari ku telepon do borumi sai mouse do dicueki molo boido asa au marotusi songgati au uhut nadi pabali nanti marah bapak minna tiki tulang minta tolong jawab lehon solusi